6 hal yang harus diperhatikan sebelum membeli mesin cuci. 1. Pertimbangkan jenis mesin cuci. Apakah satu tabung atau dua tabung? 2. Hitung penggunaan kapasitas mesin cuci. Sesuai dengan 3. jumlah keluarga. Carilah mesin cuci yang memiliki fitur menarik dan material yang bagus. 3. Carilah mesin cuci yang memiliki fitur menarik dan material yang bagus. 4. Carilah merek yang berani memberikan garansi yang panjang. 5. Carilah merek mesin cuci yang mempunyai service center yang baik. 6. Carilah toko yang memberikan penawaran harga dan pelayanan yang baik.